Nitak pha. A masapen in a, ka hon sak mai tomchik ka hon pau zual ding a. Jesu leh a nungzuite Galilee lui ah a tuang, long a a tuang lai un a, guahpi leh huihpi naktakin a hong nung a. Hello, hello. Guahpi leh huihpi naktakin a long uh a nawk lai in a, lau mahmah in a, a nungzuite a patau mahmah ua. Huchih lai in a, haksatna a tuah lai un a, amau a mangngilh khak pen uh bel Jesu leng a kiang uah a long sungah tu ahihdan a mangngilh ua. Huai hun laitakin a, a mangngilh pen uh a hon theikhia ua, Jesu a hon phawng ua, Jesu in a a kiang uah, "Nou ginglelte, bangziak na ginna uh tawm ahia?" a chi in a, a hong ding tou a, a guahpi leh huihpite a tai in a, a hon dai a. Huchi mah bang in a en leng i hinkhua ah, i long chiat ah haksatna i nei ding a, i longte tum dekdek, kilam ding, kilam zou nawnlou a om hun a tam petmah dia. Hileh, mihing hihna ah huchih hun laitakin a, i long ah, i kiang ah Jesu om ahihlam mangngilh khak kha a baihlam petmah a. Hileh leng tuni takin a, Jesu i kiang ah om pen phawng thak ding, i kah thawm, na kah thawm, ka kah thawm ah Jesu a thou ta chi in a, Pathian phawng thak in a, amah phat khawm ding in a tuni in i kisa ding hi. Na kah thawm ah Jesu a thou ta chih la ka hon sa ding.